От киһи Куруук кырдьыгы батыһар ордук сымыйа иһин биир биллэр, уоһа илин кырдьык күннээҕэр сырдык дииллэр Мин аатым Афоня Федор. Мин аатым мин аатым Тиана Сотина. Сааскыт хаһый? Миэхэ алта. Миэхэ түөрт. Мин мин эбээлээх эһээни таптыыбын диэн саныыбын. Аа, онтон эдэртэн эйэтин ыл диэн? Ийэбитин таптыыбыт уонна аҕабытын уонна бырааппытын уонна уонна оҕобутун. Сир суохтаах, үлэтин бүтэрэн баран мунньахтаах. Мин аатым Амелия Антоновна. Мин сааһым түөрт. Ааһын сиэбит уонна таһырдьа оонньообут. Онтон хойут турбут чычаах хайырый? Ааһа суох таанньа тахсыбат диэн хаалбыт. Да. Онтон эн эрдэ турар чыычааххын дуу, хойут турар чыычааххын дуу? Хойут бу хойут хойут буотахпын. Эрдэ тураҕын да? Онно элбэххэ тиксэҕин да?